ولا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. Di hari di mana bumi bertukar bukan lagi berbentuk bumi, dan juga langit-langit bertukar bukan lagi berbentuk langit. Ini juga menuntut kepada kita iman akan perubahan yang ada pada bumi. Bumi yang kita melihat sekarang ini dengan adanya tumbuh-tumbuhannya, dengan ada lautannya, dengan adanya daratannya, pada tanahnya ada yang tanahnya merah, ada yang padang pasir, ada yang tanahnya coklat. Kemudian pada gunung ganangnya pun bermacam-macam, ada gunung yang merah, ada gunung yang hitam, ada gunung yang coklat, ada gunung yang ada pokoknya, ada gunung yang tak ada pokoknya. Lautan pun juga berbagai macam warna-warni pada air laut, sungainya pun juga demikian. Keindahan yang kita lihat pada bumi ini, kalau kita tengok Discovery, itu semua akan bertukar pada suatu hari nanti di mana bumi tidak lagi berwajah bumi. Tidak lagi nampak pokok, tidak lagi nampak air pada laut ataupun sungai. Tiada lagi nampak gunung ganang. Dikatakan bumi ini akan bertukar lantainya atau bawah ini bukan lagi tanah, tetapi umpama perak. Putih, seperti mana putihnya perak. Setelah manusia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika dibangkitkan, akan dibangkitkan daripada tanah. Ditukar segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi. Bumi akan bertukar bukan lagi berwajah bumi. Kemudian wassamawat, langit pun juga demikian, semuanya bertukar. Bintang-bintang akan bertebaran dan jatuh serta pecah. Matahari pun akan ditutup cahayanya untuk tidak bersinar. Alhasil pertukaran secara global. Bukan hanya bumi bertukar, tapi alam semesta ini semuanya bertukar. Matahari tidak lagi bercahaya pada satu hari nanti. Bulan pun juga demikian. Demikian bintang-bintang yang lainnya. Wabarazu, apa yang berlaku pada ketika itu setelah pertukaran terjadi? Wabarazu lillahil wahidil qahar. Manusia akan barazu, akan bangkit daripada tempat pengemudian masing-masing. Yang mati di dalam perut ikan atau perut binatang akan dikumpulkan semua bahagian-bahagian mereka itu oleh Allah untuk dibangkitkan menjadi manusia seperti sedia kala. Yang mati di tengah-tengah lautan dan hilang dimakan air, maka ia akan dibangkitkan daripada tempat di mana dia mati dan lautan menjadi kuburnya. Yang meninggal dan dikebumikan daripada tempat kubur mereka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa barazu lillahil wahidil qahar. Yauma yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Manusia ini ketika dibangkitkan oleh Allah umpama belalang yang bertebaran. Tahu nampak kalau dalam film itu Animal Planet, kalau musim belalang di satu kawasan, tengok ramainya belalang, banyaknya belalang itu macam mana? Macam tu manusia ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kubur masing-masing. Dalam Sahihul Bukhari ada seseorang yang dia berwasiat sebelum wafat, katanya, kalau saya mati, bakar saya punya jasad. Habuknya bawa ke tepi pantai. Dan bila angin berhembus dengan kuat, buanglah debu itu. Yang kena bawa angin terbawa angin, yang masuk ke dalam lautan dibawa ombak. Biarlah terpecah debu jasad saya ini. Ini maksudnya supaya tak boleh nak dikumpulkan. Di hari kiamat dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia pun terkejut. Boleh wujud lagi sempurna. Kata Allah, kenapa kamu buat macam itu? Katanya, ya Allah, aku takut engkau hukum aku.
Aku berharap dengan terpisahnya debu daripada bakaran tubuh badan ini, aku berharap engkau tidak bangkitkan aku dan tidak engkau soal pada aku. Tapi dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Tahukah itu apa namanya perumpamaan yang Allah sebutkan dalam Quran, bagaimana Allah menghidupkan Uzair dan bagaimana Allah menghidupkan keledai, bagaimana Allah menghidupkan orang mati dengan dipukul dengan benda mati, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan burung yang sudah mati, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan benda daripada tanah, dibuat satu wujud macam makhluk, ditiup oleh Nabi Isa, hidup jadi burung. Kun fayakunnya Allah Subhanahu wa taala. Bukankah kita ini produknya Allah Subhanahu wa taala? Kalau orang cipta produk itu boleh buat macam-macam bentuk, Allah Subhanahu wa taala mudah untuk mengubah produknya dan atau mengembalikan ciptaan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Di zaman Nabi Musa ada orang mati. Ingin tahu siapa yang bunuh orang ini? Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi Musa, cari lembu, sembelih itu lembu. Ambil bahagian daripada jasad lembu, pukulkan kepada orang yang mati itu. Kita pun masa kaji benda ini, apa maksudnya? Kenapa tak kun fayakun, hidup terus macam tu kan? Kenapa susah-susah cari lembu dulu, kemudian disembelih dulu itu lembu, kemudian anggota lembu yang bahagia, ada mengatakan lidahnya, dipukulkan kepada si mati jadi hidup dan bercakap kepada Nabi Musa. Subhanallah, orang mati ketika ingin dihidupkan digunakan benda mati. Jadi benda mati, orang mati dipertemukan dengan benda mati boleh jadi hidup. Kenapa lembu itu dimatikan dulu? Kenapa bukan lembu hidup pijak kah sikit atau? Subhanallah. Dia yang suruh kita ini hanya laksana. Oleh sebab itu ketika kaum Yahudi bertanya kepada Nabi Musa, "Innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah." Kata Nabi Musa mengatakan kepada Bani Israel, kalau kamu mau ini makhluk yang mati ini hidup, Allah suruh kamu sembelih lembu. Secara logik, yang kita minta ini orang mati hidup, apa kaitannya dengan cari lembu untuk disembelih? Di sini kita kalau berbicara tentang wahyu, jangan sekali-kali akal ini menilai wahyu ini betul atau tidak ya. Tak ada hak akal untuk menilai wahyu. Akal itu melaksanakan dan mencari hikmah apa yang wahyu suruh. Masuk tak masuk di akal, akal tak punya otoriti untuk menimbang arahan daripada Allah betul atau tidak. Kita ini hamba, makhluk. Lalu diberi akal untuk apa? Untuk mencari hikmah. Untuk patuh kepada yang cipta akal. Logiknya juga kan, logiknya juga. Takkan kita yang punya akal ini boleh lebih pandai daripada yang menciptakan akal untuk kita. Ya kan? Robot yang diformat dengan dia punya otaknya itu kan, dia punya chip. Siapa yang lebih hebat, robotnya atau orang yang buat itu chip? Ya orang yang cipta. Kalau robot itu kan apa kata chip kan, kalau chipnya dirubah oleh orangnya ya robot itu tak berfungsi. Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan akal pada manusia, Allah tahu limit pada akal. Dan manusia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menggunakan akal pikirannya. Mereka bertanya mengatakan, "Atattakhiduna huzwa?" Ya Musa, kau nak olok-olok kami ke? Kau nak perli kepada kami ke? Kami minta kepada engkau supaya ini makhluk yang mati hidup, bagi tahu siapa pembunuhnya. Engkau suruh kami sembelih lembu. Engkau perli kami ke? Ini kan Nabi yang berbicara. Nabi Musa mengatakan apa? Qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Saya berlindung kepada Allah untuk menjadi orang bodoh. Siapa dikatakan bodoh? Yang nak memandai itu dengan akalnya tuh. Yang kata no relation antara orang mati dengan untuk sembelih lembu.
Otaknya kata begitu, akalnya kata begitu. Kata Nabi Musa, bodoh pada akalnya. Qala a'udzubillahi an akuna minal jahilin. Saya berlindung kepada Allah daripada tergolong daripada orang-orang yang bodoh seperti mereka itu. Paham dong? Jadi dalam Al-Qur'anul Karim berapa banyak Allah Subhanahu wa taala menciptakan bagaimana kekuasaan Allah dalam menghidupkan orang mati. Demikian di akhirat nanti semua akan dibangkitkan untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Masing-masing nanti akan datang kepada Allah untuk berhadap dengan Allah farda, seorang-seorang. Ya salam. Kita nak bayangkan menghadap kepada Tuhan secara seorang-seorang itu. Kalau berkelompok, berkolektif, mungkin kita tak keseorangan. Tapi berhadap dengan Allah Subhanahu wa taala yang tahu sebelum kita lahir, yang tahu saat kita lahir, yang tahu apa kita buat, yang tahu segala-galanya, bahkan suara dalam hati pun dia tahu juga. Nak bersembunyi di mana, nak tipu macam mana, nak berselindung dengan siapa. Disoal masing-masing oleh Allah Subhanahu wa taala, wa barazu lillahi al-wahidil qahar, akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan juga Maha Perkasa. Ataral mujrimina yauma idzin muqarranina fil asfad. Kamu akan melihat orang-orang mujrimin. Mujrimin di sini orang-orang yang melakukan dosa, termasuk daripada golongan kaum musyrikin, muqarranina fil asfad. Muqarranin, terikat kaki mereka, terikat tangan mereka, ada mengatakan diikat seperti ini. Sehingga tangan mereka pun terikat pada tengkuk mereka, leher tak boleh bergerak, kaki mereka kena rantai. Berjalan seperti itu, berapa lama proses itu Allahu a'lam. Digambarkan situasi pada hari kiamat, keadaan manusia yang diikat. Wa taral mujrimina yawma idzin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran. Pakaian mereka terbuat daripada qatiran, dalam satu riwayat adalah besi panas atau tembaga atau perak yang panas yang melekat kepada tubuh badan pemakainya. Wa taghsha wujuhahumun nar, dipenuhi pada wajahnya dengan api, yakni wajah, ya subhanallah, dipenuhi, sudahlah baju badan ini ditutup dengan baju besi panas dan wajahnya tidak tertutup untuk dikenakan langsung dengan api, sehingga wajah itu yang kena api akan meleleh kepanasan, tumbuh lagi kulitnya, meleleh lagi, tumbuh lagi, dan begitu untuk tidak terlepas daripada merasakan kepanasan pada wajah. Semoga Allah lindungi kita daripada azab. Liyajziyallahu kulla nafsim ma kasabat innallaha sari'ul hisab. Kesemua itu adalah semata-mata untuk Allah membalas pada setiap individu mukallaf, jin ataupun manusia, bima kasabat, atas apa yang mereka lakukan. Bima kasabat, atas apa yang mereka lakukan, apa yang kita buat itu juga yang akan kita pertanggungjawabkan. Kalau baik, baiklah balasan. Kalau buruk, buruklah balasan. Pada hakikatnya manusia ini berbuat untuk dirinya sendiri. Pada hakikatnya manusia bila berbuat kebaikan kepada sesiapapun, hakikatnya dia berbuat baik pada diri sendiri. Dan hakikatnya manusia berbuat jahat kepada sesiapapun, hakikatnya berbuat jahat pada diri sendiri, yang akan tanggung perbuatannya bukan orang lain tapi diri sendiri. Faham tak? Orang yang dia faham tanggung jawabnya kepada Allah, kalau dirinya yang akan tanggung, dia tak akan sibuk ekonomi up ke ekonomi down ke apa, dia akan sibuk, dia akan menghadap kepada Tuhan, apa yang akan dipertanggungjawabkan. Dia tak akan disoal, kenapa kamu tidak bicara pasal ekonomi up dan down? Apa kamu buat? Amal apa yang kamu buat? Itu yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala
man amila salihan falinafsihi wa man asya'a fa'alaiha. Orang berbuat kebaikan untuk dirinya, yang berbuat kejahatan pun juga untuk dirinya. Innallaha sari'ul hisab, hadza balaghun linnas. Apa yang diceritakan tadi ini adalah penjelasan, penerangan daripada Allah untuk manusia, waliyundaru bihi, agar supaya mereka mendapat peringatan, waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, untuk mereka menyadari bahwasanya dialah Allah yang Maha Esa lagi Maha Tunggal, waliyadzakkara ulul albab, dan agar supaya orang yang berakal mengambil ibarah. Saya pernah bahaskan di sini tentang orang berakal dengan orang menggunakan akal. Ada kalanya orang punya akal tapi tidak menggunakan akal dengan betul. Tapi ulul albab, orang yang berakal dan menggunakan akalnya dengan benar. Oleh sebab itu mereka dikatakan ulul albab. Moga-moga Allah golongkan kita dalam golongan ulul albab. Amin, amin.